Hola, hoy vamos a descubrir juntos el kit IMA Diversity Juega y Aprende. Al abrir nuestro kit, lo primero que verás son 60 actividades diseñadas para promover la inclusión y el aprendizaje a través del juego. Estas actividades están planificadas para el desarrollo de habilidades en las áreas de lenguaje, instrumental, ocupacional y artística. El plan está diseñado para ser anual y flexible. Cada actividad fomenta un aprendizaje lúdico, alineado a un objetivo de aprendizaje del Ministerio de Educación. Este maravilloso kit nació de un esfuerzo colaborativo entre Centro UC Síndrome de Down y Manix by BrainToys y EduLab, Laboratorio de Innovación y Educación de la Universidad Católica, quienes han trabajado para asegurar que cada actividad sea significativa y enriquecedora. Todas y todos están invitados a explorar y disfrutar de este kit con sus hijos. La inclusión en el aprendizaje a través del juego es fundamental para el desarrollo integral de los estudiantes.